Aṭas n ilmeẓyen, tikwal ula d igerdan, steqsayen-iyi-d asteqsi-agi. Ulac ttawil nniḍen i s ara ɣ-d-ixleq Ṛebbi, anda ur d-nettaf ara iman-nneɣ, yezmer lḥal ad neɣli di ddnub? Yeɛni yiwi-d lḥal ad neɣli di ddnub, u ad nebdu ad nnadi ɣef tifrat, u tifrat d akken ad d-yas ad ittwaṣleb u ad immet f lǧalt-nneɣ. Mi ara sqerdiceɣ ɣef tikti-agi yid-sen, am akken ara t-id-iniɣ tura, ad d-banen lumuṛ akteṛ. Iwakken ad d-ixleq Ṛebbi-nneɣ imdanen ara yilin werǧin ad ɣelṭen, ilaq ad ilint deg-sen snat n tɣawsiwin. Taɣawsa tamezwarut, ilaq ad ilin mebla tilisa. Ilaq ad ilin nnekmalen alamma d anda ur sɛun ara tilas. D ayen ibanen d akken d awezɣi ad yili umexluq mebla tilas. Amexluq yesɛa tilas. Taɣawsa tis snat, yella yezmer ad t-id-yexleq s tlisa, meɛna mebla lebɣi, ur yesɛi ara tilelli. Ur yesɛi ara tilelli n lextyar anda yezmer ad yeɣleḍ, meɛna yettwaxleq-d kan iwakken ad iṭebbeq ayen akken yebɣa uxellaq. Xayel-d kan belli Ṛebbi-nneɣ ad d-yexleq amdan, ur s-ittak ara akk tilelli akken ad yextir. Cukkeɣ ayagi d rregmat i umdan, u d rregmat daɣen ɣer Ṛebbi, axaṭer ad s-yini Ṛebbi-agi, am akken cwiya kan di tnefsit-is, yebɣa ad istumen s txelqit-is, mi ara ṭebbiqen lebɣi-s, ad sen-yini ɛebdet-iyi ad t-ɛebden, ẓẓallet-iyi-d ad s-ẓẓallen. Netta ad yameṛ, nitni ad ṭebbqen. Ur cukkeɣ ara ayagi yetwel ɣef Sidi Ṛebbi neɣ ɣef umdan. Ɣef ayagi i ilaq d akken Illu ad d-yexleq amdan d ilelli, yerna ad t-id-yexleq yesɛa tilas, axaṭer d amexluq. Mi ara terreḍ ayen yesɛan tilas akked tlelli, ulac tarewla, tezmer ad d-tili tuccḍa di ddnub. D lextyar iweɛṛen, lameɛna Ṛebbi ixleq-it ɣef yiwet n ssebba meẓẓiyen, d akken Sidi Ṛebbi di tezmert-ines tameqqrant yezmer ad iqabel leɣlaḍ n wemdan ma yeḍra-d. Dɣa d ayagi i la ɣ-d-tḥekku teqsiṭ n tmasiḥit. Deg ustumen i yestumun wemdan s tlelli-ines, akked daɣen imi i yesɛa tilas, dɣa yedneb. Meɛna Illu yella yewjed s usenfar n feddu ameqqran ad iqabel yis ddnub n wemdan. Dɣa Illu ibubb tamasit n ddnub n wemdan almi d taggara, armi d-yusa s yiman-is, yemmut iwakken ad yerfed, ad yekkes ddnub n ddunit. Ihi ma yella ilaq ad d-tili txelqit, ilaq ad d-tili d tilellit. U ma yella axellaq n ilelliyen yettawi ɣer ddnub, Sidi Ṛebbi yezmer ad ifru ugur n ddnub, dɣa d wagi i d asenfar n feddu.